מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ"ד עמוד א'. לאמיר נעמען דעם ניינטן פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, יש מותרות לבעליהן ואסורות ליבמיהן. ווי תוס' שמועסט שוין אויס, באמת די משנה גייט מיר נישט ברענגען קיין גרויסע חידושים. די משנה קומט נאר דא צוזאמברענגען, לאמיר דא מאכן א שטיקל סיכום. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזוי. איך האב אמאל א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט מיט איר מאן, זיי האבן געוואוינט צוזאמען בשלום ובשלווה, נישט געווען קיין איסור, אלעס געווען פיין און וואויל, זיי האבן געמעגט וואוינען צוזאמען. נאר גראדע קיין קינדער האבן זיי נישט געהאט, די מאן איז געשטארבן, פאלט יעצט די פרוי צום ברודער צו יבום. די פראבלעם איז נאר אז די יבמה מיטן יבם, צווישן זיי צוויי איז דא א חייבי לאוין, זיי קענען נישט חתונה האבן. און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אין הכי נמי וואוינען צוזאמען קען מען דא נישט, יבום מאכן דאס קען מען נישט, אבער זאלסטו וויסן חליצה איז יא דא, און פאר דעם האסטו א פרוי וואס יש מותרות לבעליהן, ווען זי איז געוואוינט מיט איר מאן צוזאמען איז דאס אלץ געווען פיין און וואויל, נאר יעצט ואסורות ליבמיהן, גיין וואוינען אבער מיטן יבם, דאס מעג זי נישט טון. און לאמיר דאס אויסשמועסן אין קורצן, מען רעדט דא דווקא פון אזעלכע איסורים פון חייבי לאוין און נישט פון חייבי כריתות. ווייל אויב דער ברודער, אויב דער יבם וויל יעצט גיין מאכן יבום מיט דער פרוי, און גראדע ס'איז דא דא חייבי כריתות, איז ער בכלל נישט בתורת יבום, און אז ער איז נישט בתורת יבום, קען ער נישט מאכן קיין יבום, קען ער נישט מאכן קיין חליצה, און אז ער גייט זי יא נעמען איז ער עובר אויף אשת אח. און פאר דעם דווקא רעדט מען אן א פאל אז ס'איז נאר חייבי לאוין, היות ס'איז נאר חייבי לאוין, פארשטיי איך יבום דאס העסט נישט קענען מאכן, אבער חליצה דאס העסטו יא גיין מאכן. אזוי איז אויך דא פארקערט, מותרות ליבמיהן ואסורות לבעליהן. אמאל האסטו א פארקערטע פאל, אז די פרוי ווען זי איז געוואוינט מיט איר מאן, דאס איז געווען חייבי לאוין, די צוויי האבן נישט געמעגט וואוינען צוזאמען, גראדע זיי האבן יא געוואוינט צוזאמען, יעצט די מאן איז געשטארבן אן א קינדער, די פרוי זי פאלט יעצט יבום צום ברודער, צווישן זיי צוויי איז נישט דא קיין שום איסור נישט, און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן ווייטער, הגם טאקע די מאן מיטן פרוי ווען זיי האבן געוואוינט צוזאמען איז דא געווען חייבי לאוין, וואלסטו אפשר געמיינט okay ער איז יעצט געשטארבן, איך גיי נישט מאכן קיין יבום דא, איך גיי נישט מאכן קיין חליצה דא, ווייל זיי צוויי האבן דאך געוואוינט באיסור. אויף דעם קא משמע לן איין זאלסטו וויסן, מען גייט דא נאך אלץ עפעס גיין טון. דו, די יבם דו האסט נישט קיין שום איסור מיט זי, אבער זאלסטו וויסן דו קענסט גיין מאכן יבום, קענסט גיין מאכן חליצה, גיי דא מסדר זיין דעם ענין. א דריטע פאל קען זיין אז מותרות לאלו ולאלו. אמאל האסטו א פאל וואס די פרוי זי איז מותר סיי פאר איר מאן און סיי פאר די יבם, און דאס איז בעצם די classical פאל, איר מאן האט זי געמעגט וואוינען נישט געווען קיין שום איסור נישט צווישן זיי צוויי, יעצט פאלט זי צו יבום, ער האט אויך נישט קיין עפעס א אנדערע איסור צווישן זיך מיט די פרוי, און אויב אזוי אוודאי גייט מען דא מאכן יבום אדער חליצה. א פערדע פאל קען אמאל זיין, ואסורות לאלו ולאלו, אז ביידע זענען אסור, סיי נישט וואס די פרוי זי געמעגט וואוינען מיט איר מאן, חייבי לאוין איז דא געווען, און אזוי אויך יעצט ווען זי איז געפאלן צו יבום, זאלסטו וויסן איז אויך דא חייבי לאוין. און אויף דעם ווייטער זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזא סארט פאל, חליצה דאס דארף איך יא גיין מאכן. און לאמיר יעצט גיין ברענגען משלים, לאמיר גיין ברענגען די פעלער פון וואס רעד איך דא פונקטליך. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, ואלו מותרות לבעליהן ואסורות ליבמיהן. לאמיר ברענגען דעם ערשטן פאל, וואס ווען זי איז געוואוינט מיט איר מאן איז דאס אלעס געווען כשר וישר, נישט קיין שום לאו, גארנישט האט זי נישט עובר געווען. גראדע יעצט די מאן איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט זי יעצט צום ברודער, און זאלסטו וויסן ניין, דא האב איך א פראבלעם, זיי צוויי האבן חייבי לאוין. זאגט די משנה, לאמיר דיר געבן א פאל. כהן הדיוט שנשא את האלמנה, דער כהן הדיוט וואס ער האט חתונה געהאט מיט אלמנה, דער כהן הדיוט מעג דאך וואוינען מיט די אלמנה, so זיי צוויי האבן נישט געהאט קיין שום פראבלעם נישט. יעצט אבער דער כהן הדיוט איז געשטארבן, ויש לו אח כהן גדול, יעצט גראדע איז דא דא א ברודער, אבער דער ברודער איז א כהן גדול, און אויב אזוי קומט אויס דער ברודער זאגט איין מינוט איך וויל יעצט גיין מאכן יבום, זאג איך פארן ברודער איין מינוט דו ביסט א כהן גדול, דו קענסט נישט נעמען קיין אלמנה, so פאר דיך אז דו זאלסט גיין נעמען אזא סארט פרוי, ביסטו עובר אויף א לאו. האב איך דא א פאל וואס פאר די ערשטע מאל ווען זי איז געוואוינט מיט איר ארגינעלע מאן איז דאס אלס געווען פיין און וואויל, יעצט ווען זי וויל גיין מאכן יבום איז מען עובר אויף א לאו. אדער לאמיר ברענגען נאך א פאל, חלל שנשא כשרה, ווען דער חלל ער האט חתונה געהאט מיט א כשרה, דאס מיינט צו זאגן ער איז געווען א חלל ווייל זיין טאטע האט לאמיר זאגן חתונה געהאט מיט א גיורת, so איז ער געווארן יעצט א חלל, ער איז געבוירן אלס חלל. די דין פון א חלל איז, האט נישט קיין קדושת כהן. דאס מיינט, ער מעג נישט עסן תרומה, קען זיך מטמא זיין למתים, קען אריינגיין צו א בית הקברות, קען נישט מאכן קיין עבודה בית המקדש. האט אבער א דין ווי א נארמאלע ערליכע איד. פאר דעם איז געגאנגען יעצט דער חלל, ער האט חתונה געהאט מיט א כשרה, מיט א נארמאלע בת ישראל. דורך דעם וואס זיי האבן חתונה געהאט, דער בת ישראל ווערט יעצט א חללה. אין אנדערע ווערטער, זי מעג שוין מער נישט חתונה האבן צו א נארמאלע כהן. יעצט איז אבער דער געשטארבן, ויש לו אח כשר, דער ברודער וואס דארף יעצט גיין מאכן יבם, ער איז א נארמאלער כשר'ער כהן. מיט וועם דארף ער יעצט גיין מאכן יבום? מיט א חללה! איין מינוט, זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, ס'איז דא א חייבי לאוין צווישן זיי צוויי. אדער לאמיר ברענגען נאך א פאל, ישראל שנשא בת ישראל, א ישראל וואס האט חתונה געהאט מיט א בת ישראל, אוודאי זיי צוויי מעגן וואוינען צוזאמען, ויש לו אח ממזר, יעצט וואס די ישראל איז געשטארבן פאלט די פרוי צו יבום צו וועם? צו א ממזר, די ממזר קען נישט קומען בקהל השם, so זיי צוויי קענען נישט מאכן קיין יבום, פארוואס? ווייל ס'איז דא א לאו. אדער לאמיר ברענגען נאך א פאל, ממזר שנשא ממזרת, ווען א ממזר זאל חתונה האבן צו א ממזר, זיי צוויי האבן געמעגט וואוינען צוזאמען, נאר בקהל השם קען מען נישט קומען, אבער ממזר צו א ממזר דאס איז מותר. יעצט דער ממזר איז געשטארבן, ויש לו אח ישראל, האט א ברודער וואס איז א געהעריגע איד, בכלל נישט קיין פראבלעם פון ממזר, איז וואס, ער זאל יעצט גיין מאכן, ער זאל יעצט גיין מאכן יבום? אוודאי נישט, ער קען נישט נעמען קיין ממזרת. ויש לו אח ישראל, איז אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אין די אלע פעלער דאס זענען פעלער וואס מותרות לבעליהן, צו זייערע מענער האבן זיי געמעגט וואוינען צוזאמען, אבער ואסורות ליבמיהן, צו גיין מאכן יבום מיט זייערע מענער דאס קענען זיי נישט, און פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, טאקע יבום דאס קענסטו נישט מאכן, אבער חליצה, אוודאי דאס גייט מען יא מאכן. זאגט די משנה ווייטער, ואלו מותרות ליבמיהן ואסורות לבעליהן. לאמיר יעצט ברענגען א פאל וואס איז פונקט פארקערט. מיטן מאן האט די פרוי באמת נישט געמעגט וואוינען, נאר יעצט ווען זי פאלט צו יבום, מיטן יבם מיט אים מעג זי יא וואוינען. און לאמיר דיר גיין ברענגען עטליכע משלים אויף דעם. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, כהן גדול שקידש את האלמנה, ווען דער כהן גדול האט מקדש געווען די אלמנה, אוודאי דער כהן גדול, ער מעג נישט גיין נעמען א אלמנה, ער האט זי אבער נאר מקדש געווען, איז אוודאי צווישן זיי צוויי שוין דא א פראבלעם. איז זי געווארן וועגן דעם א חללה? ניין אוודאי נישט. איז יעצט דער כהן גדול איז געשטארבן, ויש לו אח כהן הדיוט, יעצט די פרוי זי פאלט צו יבום צום כהן הדיוט. זאגט ער, אה, דער כהן הדיוט זאגט איך האב נישט קיין פראבלעם מיט דיך, איך מעג חתונה האבן מיט אלמנה, און פון דעם זאלסטו וויסן, יעצט קען ער טאקע גיין מאכן יבום מיט די חליצה, הגם טאקע דער כהן גדול האט נישט געמעגט וואוינען מיט זי, און די קידושין וואס איז דא געמאכט איז געווען באמת דורך א לאו, אבער זאלסטו וויסן דער כהן הדיוט ער מעג זי יא נעמען. לאמיר ברענגען נאך א פאל, כשר שנשא חללה. ווען א כהן הדיוט זאל גיין חתונה האבן מיט א חללה. אויף איינמאל האט ער געמאכט דא א איסור לאו, ער מעג נישט חתונה האבן מיט א חללה. ויש לו אח חלל. יעצט ווען דער כהן איז געשטארבן, פאלט דער חללה גראדע צו א חלל, דער ברודער איז א חלל, so א חלל מעג חתונה האבן מיט א חללה, so מיטן מאן האט זי נישט געמעגט וואוינען, אבער מיטן ברודער מיטן יבם מעג זי יא וואוינען. לאמיר ברענגען נאך א פאל, ישראל שנשא ממזרת. א איד וואס האט חתונה מיט א ממזרת. ער מעג נישט חתונה מיט א ממזרת, אבער יעצט ווען ער איז געשטארבן, פאלט זי צו יבום צו וועם? ויש לו אח ממזר. אה, מיט א ממזר מעג זי יא גיין וואוינען. האסטו מיטן מאן האט זי נישט געמעגט וואוינען, מיטן יבם מעג זי יא וואוינען. לאמיר ברענגען נאך א פאל, ממזר שנשא בת ישראל. ווען דער מאן ממזר האט חתונה געהאט מיט א בת ישראל, זיי צוויי האבן נישט געמעגט וואוינען צוזאמען. יעצט וואס דער ממזר איז געשטארבן, ויש לו אח ישראל, פאלט יעצט די פרוי צו א ישראל, איז אוודאי זיי צוויי מעגן וואוינען צוזאמען. די אלע פעלער זענען פעלער פון מותרות ליבמיהן ואסורות לבעליהן. האסטו פונקט פארקערט דא, אז מיטן מאן האבן זיי נישט געמעגט וואוינען, מיטן יבם מעגן זיי אבער יא וואוינען צוזאמען, און דאס קומט די משנה זאגן זאלסטו וויסן, הגם באמת זי מיט איר מאן האבן נישט געמעגט וואוינען צוזאמען, זיי האבן עובר געווען אויף א חייבי לאוין, זאלסטו אבער וויסן די מצוה פון יבום איז ווייטער דא, און פאר דעם די יבם, ער מוז גיין מסדר זיין דא דעם מצב. לאמיר ברענגען נאך א פאל, ואלו אסורות לאלו ולאלו. דא האסטו יעצט פעלער וואס נישט מיט איר מאן האט זי געמעגט וואוינען, און נישט מיטן יבם האט זי געמעגט וואוינען. לאמיר ברענגען דא א פאל. כהן גדול שנשא את האלמנה, ויש לו אח כהן גדול או כהן הדיוט. דער כהן גדול איז געגאנגען און האט חתונה געהאט מיט א אלמנה. ערשטנס זאלסטו וויסן דו כהן גדול אוודאי דו מעגסט נישט חתונה האבן מיט א אלמנה, די תורה זאגט מיר קלאר ס'איז א לאו ס'איז אסור פאר דיך. חוץ דעם וואס די פאקט וואס דו האסט יעצט חתונה געהאט מיט זי, האסטו זי יעצט געמאכט פאר חללה. און אויף איינמאל קומט יעצט אויס ווען די כהן גדול איז יעצט געשטארבן, און די פרוי פאלט יעצט צו יבום, לאמיר מאכן א חשבון, פאלט זי צו נאך א כהן גדול, נו, ער מעג דאך אויך נישט נעמען די אלמנה, ער מעג אויך נישט נעמען די חללה, איז ער נאר א כהן הדיוט האסטו ווייטער די זעלבע פראבלעם, ער מעג טאקע חתונה האבן מיט א אלמנה, אבער מעג נישט נעמען קיין חללה, האסטו סיי נישט מיט איר ערשטע מאן האט זי געמעגט וואוינען, און סיי נישט מיטן יבם האט זי געמעגט וואוינען. לאמיר ברענגען נאך א פאל. כשר שנשא חללה, ווען איך האב א כהן הדיוט וואס האט חתונה געהאט מיט א חללה, אוודאי זיי האבן נישט געמעגט וואוינען צוזאמען. ויש לו אח כשר. יעצט די כהן הדיוט איז געשטארבן, ער האט אבער גענומען א חללה, די חללה גייט יעצט ווייטער צום נעקסטן ברודער, די נעקסטע ברודער מעג אויך נישט וואוינען מיט זי. אדער לאמיר ברענגען נאך א פאל, ישראל שנשא ממזרת, ווען די ישראל האט חתונה מיט א ממזרת, ער מעג דאס נישט טון, ער מעג נישט נעמען קיין ממזרת, יעצט למעשה ער איז געשטארבן, פאלט זי צו יבום צו וועם ויש לה אח ישראל, נו די ברודער מעג אויך נישט נעמען קיין ממזרת. לאמיר ברענגען נאך א פאל, ממזר שנשא בת ישראל, דער ממזר וואס האט חתונה געהאט מיט א בת ישראל, איז אוודאי זיי צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, ויש לו אח ממזר, צו וועם פאלט זי יעצט צו יבום, אה צו נאך א ממזר, איז ווייטער קען ער אויך נישט וואוינען מיט זי. די אלע פעלער זענען אסורות לאלו ולאלו. האסטו דא אלע פעלער וואס סיי נישט מיטן מאן האט זי געמעגט וואוינען, און סיי נישט מיטן יבם מעג זי וואוינען, אבער ווייטער היות די גאנצע זאך איז נאר חייבי לאוין, חליצה דארף מען נאך אלץ גיין מאכן. ענדיגט די משנה צו און די משנה זאגט אונז, ושאר כל הנשים מותרות לבעליהן וליבמיהן. אין נארמאלע פעלער איז אוודאי מעג זי גיין וואוינען סיי מיטן מאן, סאו ווען זיי האבן געוואוינט צוזאמען אוודאי האט זי געטון ריכטיג זי געמעגט וואוינען מיט אים, יעצט וואס די מאן איז געשטארבן פאלט זי צום ברודער, נו, דאס איז דאך מצוות יבום, און פאר דעם זאלסטו וויסן אוודאי דארף מען דא גיין מקיים זיין די מצוה פון יבום. זאגט די משנה זאלסטו וויסן, עד כאן וואס מ'האט גערעדט איז אלץ געווען אויף א דאורייתא'דיגע level, דאס הייסט די פרוי מיט איר מאן חייבי לאוין, אדער די פרוי מיטן יבם חייבי לאוין, אדער מיט ביידע גאר חייבי לאוין, אדער מיט קיינעם נישט קיין חייבי לאוין. און אויף דעם זאגט די משנה אז זאלסטו וויסן, ס'איז דא אמאל פעלער וואס זיי זענען נאר אסור מדרבנן. דאס הייסט, די איסור וואס געשעהט דא איז אויף א דרבנן'דיגע level. און פאר דעם זאגט מען די משנה, שניות מדברי סופרים, אמאל איז דאס שניה לבעל ולא שניה ליבם, דאס הייסט אסורה לבעל ומותרת ליבם. לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. זאגט ער אזוי. אמאל האסטו א פאל וואס איך האב דא צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון, צוויי ברידערס פונעם זעלבן טאטן, נישט די זעלבע מאמע, אבער די זעלבע טאטע האבן זיי. יעצט איז געגאנגען ראובן און ער האט חתונה געהאט מיט זיין אייגענע באבע, ער האט גענומען זיין מאמע'ס מאמע'ס מאמע, ער האט גענומען זיין אייגענע באבע און מיט זי האט ער חתונה געהאט. מדאורייתא האט ער גארנישט פאלש געטון, מדברי סופרים, מדרבנן איז דאס א איסור. און יעצט וואס איז געשען איז, דער ראובן איז געשטארבן. נאכדעם וואס דער ראובן איז געשטארבן, איז דער ראובן'ס באבע, דאס הייסט זיין פרוי, זי פאלט יעצט צו יבום צו שמעון. און דא האסטו א פאל, וואס דער ראובן ווען ער האט געוואוינט מיט זיין פרוי, איז דאס געווען זיין באבע, דאס איז געווען אסור מדברי סופרים. אבער יעצט וואס די באבע פאלט צו שמעון איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. אדער איז דא א ענליכע פאל וואס איז פארקערט. וואס איך האב דא שניה ליבם, די פרוי זי איז א שניה ווען זי פאלט צום יבם, ולא שניה לבעל, אבער ווען זי איז געוואוינט מיט איר מאן, איז דאס נישט געווען קיין שניות. און פאר דעם זאלסטו וויסן אסורה ליבם ומותרת לבעל. לאמיר עס אנקוקן מיט א בילד, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. ווייטער, איך האב דא אונזערע צוויי ברידערס. יעצט אין דעם פאל איז געגאנגען שמעון, און ער האט גענומען ראובן'ס באבע און האט חתונה געהאט מיט זי. so בשעת ווען שמעון האט חתונה געהאט מיט זי, איז דאס נישט געווען קיין שום איסור נישט. דער בעל, ער האט גארנישט איינגעלייגט מיט די באבע פון ראובן, און פאר דעם קען ער זי נעמען אלס פרוי. יעצט אבער וואס דער שמעון איז געשטארבן, פאלט יעצט די אייגענע באבע צום אייניקל. האסטו דא א פראבלעם פון שניות, און פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן האסטו דא א פאל וואס קומט אויס אסורה ליבם, יעצט ווען די באבע איז געפאלן האסטו א פראבלעם פון שניות, אבער מותרת לבעל, אבער פארן מאן מיט אים האט זי יא געמעגט וואוינען. שפעטער האסטו א פאל וואס איז שניה לזה לזה, דאס איז זייער פשוט, לאמיר זאגן זיי צוויי זענען ברידערס פונעם זעלבן טאטן, אויב אזוי קומט אויס ווען ראובן האט חתונה געהאט מיט די באבע האט ער עובר געווען, ער האט גענומען א שניות, ווען ער איז יעצט געשטארבן פאלט די באבע יעצט צום שמעון, פאר שמעון איז דאס אויך א פראבלעם, האסטו דא שניה לזה ולזה, און פאר דעם זאלסטו וויסן אסורה לזה ולזה, האסטו א פראבלעם אז פאר ביידע דאס אסור, און פאר דעם ווייטער, היות ס'איז נאר איסור דרבנן, ווייטער חליצה דאס דארף איך יא האבן. ענדיגט די משנה צו און די משנה זאגט אונז, זאלסטו וויסן, אין די אלע פעלער וואס א מענטש האט חתונה מיט א פרוי וואס איז א שניה, געשעהט דא עפעס, למעשה קיין איסור דאורייתא האסטו נישט עובר געווען, אבער איסור דרבנן האסטו עובר געווען. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, רבנן האבן דא געגעבן א קנס, און רבנן זאגן זאלסטו וויסן, אין לה לא כתובה, ערשטנס זאלסטו וויסן, זי האט נישט קיין כתובה, דאס הייסט נישט נאר די basic כתובה האט זי נישט, נאר די נכסי צאן ברזל וואס זי ברענגט אריין, וואס די מאן זאגט זי צו זאלסטו וויסן יא, לאמיר אריינלייגן דיינע נכסים א חלק פון די כתובה, נישט קיין חילוק ווען מען גייט זיך גט'ן אדער מען גייט זיך שטארבן, אי דו גייסט צוריק באקומען די value וואס איז יעצט געווען בשעת מען האט אריינגעשריבן די כתובה. דאס הייסט, דו האסט אריינגעברענגט א זאך וואס האט געקאסט א מיליאן פונט, זאלסטו וויסן, אפילו אין צען יאר און צוואנציג יאר מען גייט זיך גט'ן אדער איך וועל שטארבן ערשט, זאלסטו וויסן איך גאראנטיר דיך דעם מיליאן פונט, צו ס'איז ארויפגעגאנגען צו ס'איז אראפגעגאנגען, דו גייסט באקומען דעם מיליאן. אויף דעם זאלסטו וויסן, די נכס איז היינט שוין מער נישט דא, זי האט עס פארלוירן, דאס איז עס, נישט דא קיין נכסי צאן ברזל, פארוואס ווייל ענק צוויי האבן צוזאמען געוואוינט באיסור, הגם ס'איז נאר געווען איסור דרבנן, האבן רבנן געלייגט א קנס, דו האסט פארלוירן דיין כתובה און אויכעט יעדע צאן ברזל. אזוי אויכעט ולא פירות. באמת די מאן האט א זכות אז די נכסי צאן, אז פארקערט ביי נכסי מלוג וואס זי ברענגט אריין, דאס הייסט נכסים וואס זי געבט נישט איבער פאר די מאן א חלק פון די כתובה, נאר באמת די נכסים איז אירעס, האט די מאן די זכות אז ער מעג עסן די פירות פון די, לאמיר זאגן דו האסט געברענגט אריין א פעלד, מעג די מאן עסן די פירות פון דעם פעלד, און די געדאנק דערפון איז, ווייל ער זאגט צו פאר די פרוי, זאלסטו וויסן, ווען מען זאל דיך גיין כאפן, על איך דיר גיין אויסלייזן און איך וועל ווייטער גיין וואוינען מיט דיך. דאס איז אבער נאר אין א פאל וואס זיי מעגן וואוינען צוזאמען. דא היות זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, מוז ער זי נישט גיין אויסלייזן. so נארמאל געב איך א מאן, דו האסט די זכות פירות, ווייל פון די אנדערע זייט האסטו א חוב אויף דיך וואס דו מוזט זי גיין אויסלייזן. דא אבער האט נישט קיין זכות, ער מוז זי נישט גיין אויסלייזן ווייל ער קען שפעטער ווייטער וואוינען מיט זי. אויב אזוי לכאו' וואלט ער געדארפט פארלירן די פירות אויכעט. איז אויב אזוי לכאו' פירות וואס ער האט געגעסן און יעצט גייט מען זיך גט'ן, וואלט ער געדארפט צוריק צאלן פאר די פרוי. און פאר דעם זאלסטו וויסן מ'זאגט פאר די פרוי ולא פירות, ענק האבן געוואוינט צוזאמען באיסור, זאלסטו וויסן די זכות פון פירות דאס האסטו נישט. אזוי אויך ולא מזונות, די מאן איז אוועק געפארן, זי הייבט זיך אן צאמבארגן געלט כדי זיך אויסצוהאלטן, די מאן קומט צוריק, איז זי תובע דו דארפסט מיך אויסהאלטן, זאלסט וויסן ניין ניין ניין, זיי צוויי וואוינען באיסור, הגם ס'טאקע נאר איסור דרבנן, זאלסטו וויסן רבנן געלייגט א קנס, ער דארף נישט נישט אויסהאלטן, ער דארף נישט צוריק צאלן, מזונות דאס איז נישט זיין אחריות. אזוי אויך ולא בלהות. לאמיר זאגן זי האט אריינגעברענגט שיינע קליידער, ער האט עס אנגעטון, ער האט עס געטראגן א גאנצע צייט, ס'איז יעצט געווארן צו שמאטעס, און זי פארלאנגט וואס, מ'גייט זיך יעצט גט'ן, האלא איך וויל דאס צוריק האבן. זאגט ער I'm sorry, דו באקומסט גארנישט צוריק, דו האסט פארלוירן דעם זכות אין דעם, פארוואס זאל ווייטער ווייל זיי צוויי האבן נישט געוואוינט ערליכערהייט צוזאמען. אבער זאגט מיר די משנה והולד כשר. הגם טאקע זיי האבן עובר געווען אויף א איסור, זיי האבן עובר געווען אויף א איסור דרבנן, זאלסטו וויסן דאס ולד איז נאך אלץ כשר, די קינדער זענען כשרים, זענען נישט קיין ממזרים, און אפילו לכהונה איז דאס קינד אויכעט כשר. אבער וכופין אותו להוציא, פארשטייט זיך אז מען צווינגט זיי צוויי, גייט זיך גט'ן צוזאמען, ענק וואוינען דא באיסור, יעדע מינוט איז איסור דרבנן. ענדיגט די משנה צו און די משנה זאגט אונז, אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל לנתין ולממזר, יש להן כתובה, און די גמרא גייט עס אביסל בעסער מסביר זיין, פארוואס אין אלע פעלער, הגם באמת דארטן מאכט מען דאך איסור ווען מען וואוינט צוזאמען, זאגט די משנה נאכאלץ זאלסטו וויסן, יש להן כתובה, און דאס וועלן מיר זען אין די גמרא טאקע פארוואס. זאגט די הייליגע גמרא, מאי איריא דתני נשא ליתני קידש. פאר מ'זאל בכלל אנקוקן די דינים פון די משנה, לאמיר מינוט אנקוקן די לשון המשנה. די משנה ברענגט אונז אין די רישא א פאל וואס מיטן מאן האט זי געמעגט וואוינען, ווען זי פאלט אבער צום יבם, זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען. און די פאל וואס די משנה ברענגט גייט אזוי, כהן הדיוט שנשא את האלמנה ויש לו אח כהן גדול. דאס הייסט אזוי, מיטן כהן הדיוט האט זי געמעגט וואוינען צוזאמען, ווייל די כהן הדיוט מיט די אלמנה האבן נישט קיין שום פראבלעם נישט. די כהן הדיוט איז אבער געשטארבן, פאלט זי יעצט צו א כהן גדול, היות זי איז דאך אלמנה, די כהן גדול האט א פראבלעם מיט זי. די לשון המשנה איז געווען, די כהן הדיוט וואס האט חתונה געהאט מיט א אלמנה. און אויף דעם דארף איך פארשטיין, וואס איז די חתונה געהאט דא? פארוואס דארפן זיי האבן חתונה געהאט? לאמיר זאגן די כהן הדיוט האט נאר מקדש געווען די אלמנה. דורך דעם וואס ער איז איר מקדש, ווערט זי שוין א אשת איש. ווען ער שטארבט יעצט, ווייטער דארף דער כהן גדול גיין מאכן יבום מיט זי. אבער ער קען נישט מאכן יבום, ווייל ער איז א כהן גדול, ער קען נישט נעמען קיין אלמנה. נו אויב אזוי לכאורה די משנה וואלט געקענט זאגן, כהן הדיוט שקידש את האלמנה, און יעצט ויש לו אח כהן גדול. so דו לייגסט מיר אריין די נשא, קומט דאס עפעס ארויסצוברענגען? וויל דאס ארויסברענגען א חידוש? ווילסטו מיר דא עפעס באטאנען? פארוואס זאגסטו מיר דאס ווארט נשא? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן איין מינוט, איך האב אפשר א שטיקל קלער. וכי תימא טעמא דנשא דהוה ליה עשה ולא תעשה. ס'קען זיין דורך דעם וואס איך האב די נשא פארדין איך צוויי זאכן. אז ווען די כהן גדול זאל וועלן נעמען אזא סארט פרוי, האט ער סיי א פראבלעם פון אן עשה, און סיי א פראבלעם פון א לא תעשה. האט ער א פראבלעם פון אן עשה, ווייל כי אם בתולה מעמיו יקח, און פארשטייט זיך זי איז נישט קיין בתולה. ווייל זיי האבן שוין חתונה געהאט צוזאמען, so האט ער א פראבלעם פון אן עשה אז ער נעמט נישט דא קיין בתולה. נאך א פראבלעם האט ער, אז זי איז אלמנה, די תורה זאגט מיר זייער קלאר אלמנה לא יקח. פאר דעם קען זיין, איך רעד דא דווקא פון א חתונה געהאטע פרוי, פאר דעם האב איך אן עשה מיט א לא תעשה. ווען דער כהן גדול קלערט יעצט, ווייסט וואס לאמיר גיין מאכן יבום, קען איך דערהערן און זאגן ניין, כהן גדול טארסטו עס נישט טון, יבום קענסטו נישט טון, ווייל הגם דו האסט טאקע מצוות יבום, דו האסט טאקע אן עשה צו גיין מאכן יבום, דיין עשה פון מאכן יבום איז אבער נישט גענוג שטארק צו גיין קעגן א עשה מיט א לא תעשה. און פאר דעם זאגט מיר די משנה דא האסטו א פאל וואס חתונה געהאט, פאר דעם האסטו א עשה מיט א לא תעשה, זענען די צדדים אויף זי נישט צו נעמען, אקעגן א מצוות עשה יא צו נעמען, זאגט ער זאלסטו וויסן יבום קענסטו נישט מאכן, גיי מיר נאר גיין מאכן חליצה. ווייל אבל קידש, ווייל לאמיר מאכן די זעלבע מעשה ווען די כהן הדיוט וואלט לכתחילה נאר מקדש געווען די אלמנה, דאס הייסט, זי איז געווען א אלמנה מן האירוסין דורך א צווייטן מאן, זי איז אבער למעשה דער חתן דארטן איז געשטארבן, קומט יעצט די כהן הדיוט און איז זי נאר מקדש. אויף איינמאל האב איך דא נאר איין פראבלעם, עשו עשה, דו האסט טאקע א פראבלעם אז איך מעג זי נישט נעמען, פארוואס? ווייל איך קען נישט נעמען א אלמנה. פון די אנדערע זייט האב איך א מצוות עשה פון גיין מאכן יבום, און אויב אזוי וואלט איך געהאט געקלערט עשו עשה ודחי לא תעשה. די עשה פון גיין מאכן יבום וואלט אפשר אוועקגעשטופט דעם לא תעשה פון אלמנה לא יקח, און אפשר טאקע אין אזא פאל וואלט דער כהן גדול יא געדארפט גיין מאכן יבום, און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, איך וועל דיר ברענגען דא א פאל וואס ניין, דו כהן גדול קענסט נישט מאכן קיין יבום, פארוואס? ווייל ס'איז אן עשה מיט א לא תעשה צוזאמען, ווייל וואלט עס נאר געווען דורך קידושין וואלסטו אפשר יא געקענט עפעס טון. אויף דעם זאג איך דאס קען נישט זיין. ווייל והא כולהו פירקין עשה ולא תעשה הוא, ולא עשו עשה ודחו לא תעשה. אין די גאנצע מסכתא האב איך שוין אזוי סאך מאל אדורכגעשמועסט פעלער וואס איך ווייס איך האב דא א מצוות עשה פון מאכן יבום, פון די אנדערע זייט דא א לאו מען קען נישט מאכן, און איך זאג קיינמאל נישט עשו עשה ודחו לא תעשה, מיר האבן שוין געלערנט דף כ', מיר געלערנט פון א פסוק, מען קען דאס נישט זאגן. און אויב קען איך עס דא נישט זאגן, קומט אויס, צו די כהן הדיוט האט זי מקדש געווען, צו די כהן הדיוט האט חתונה געהאט מיט זי, באמת וואלט נישט געדארפט מאכן קיין שום חילוק נישט. און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל, אז די רישא הייבט מען אן מיט א פאל כהן הדיוט שנשא את האלמנה, זיי מיר מסביר פונקטליך פארוואס האסטו דא אריינגעלייגט דאס ווארט שנשא. די גמרא ענטפערט זאלסטו וויסן, משום דקא בעי למיתני סיפא. די אמת איז אז ס'ליגט שוין גרויסע חידוש אין דעם, נאר וויבאלד אין די סיפא האב איך געדארפט נוצן דאס ווארט נשא, און דארטן איז עס יא דווקא, שרייב איך עס אין די רישא אויך אזוי. לאמיר אנקוקן די פאל פון די סיפא. אין די סיפא איז געווען א פאל, וואס דארטן רעדט מען אין א פאל וואס סיי זי מעג נישט וואוינען מיטן מאן, און אויך נישט מיטן יבם. דארטן האט מען געהאט א פאל אזוי, כהן גדול שנשא את האלמנה, דער כהן גדול וואס האט חתונה געהאט מיט א אלמנה, און יעצט פאלט זי צו א כהן הדיוט. און האט מען געזאגט, זאלסטו וויסן, נישט מיטן כהן גדול מעג זי וואוינען, נישט מיטן כהן הדיוט מעג זי וואוינען. לאמיר מאכן דעם חשבון. ווען זי האט טאקע חתונה געהאט מיטן כהן גדול, איז זי יעצט געווארן א חללה, איז פארשטייט זיך וויבאלד זי איז געווען א אלמנה, מיטן כהן גדול האט זי נישט געמעגט וואוינען, מיטן כהן הדיוט שפעטער די יבם מעג זי אויך נישט וואוינען, ווייל נאך דעם וואס זיי האבן חתונה געהאט איז זי געווארן א חללה, א כהן הדיוט איז אסור בחללה. אבער אויב ווילסטו מיר זאגן מ'רעדט דארט אין א פאל וואס האט זי נאר מקדש געווען, קומט דאך אויס ווען די כהן גדול איז זי מקדש, קיין חללה ווערט זי נישט, סאו פארן כהן גדול וואלט עס טאקע געווען א פראבלעם ווייל זי איז אלמנה, אבער שפעטער ווען זי פאלט צום כהן הדיוט ער וואלט זי געמעגט נעמען, ווייל ער האט נישט קיין שום פראבלעם מיט אלמנה נישט. נאר דורך דעם וואס די כהן גדול האט חתונה געהאט מיט זי, איז זי געווארן א חללה און נאך א פראבלעם פארן כהן הדיוט. און ממילא מוז איך זאגן דווקא נשא דשויא חללה, דווקא דורך דעם וואס זי האט חתונה געהאט איז זי געווארן א חללה, אבל קידש שרי ליה, אבער וואלט זי נאר מקדש געווען, וואלט זי געווען מותר פאר די כהן הדיוט שפעטער, וואלט איך נישט געהאט א פאל וואס איז סיי אסור פארן מאן און סיי פארן יבם. מוז מיר די סיפא רעדן אין א פאל נשא זי האט טאקע חתונה געהאט, און פאר דעם רעד איך אויך אין די רישא אין א פאל פון נשא, אבער נישט ווייל אין די רישא קומט מיר דאס אויסלערנען, אדער נישט ווייל איך וויל דא עפעס צולייגן, נאר וויבאלד די סיפא רעד איך אזוי, אין די רישא רעד איך אויך אזוי. און פאר דעם זאלסטו וויסן, תנא נמי רישא נשא האב איך אויך דערמאנט אין די רישא נשא. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, ואדתני משום סיפא, אז דו לויפסט צו די סיפא און זאגסט נו וויבאלד אין די סיפא דארף איך שרייבן דאס ווארט נשא, שרייב איך עס אויך אזוי אין די רישא. ליתני משום מציעתא, קוקסטו דא נאך א פאל, אונז האבן נאך א פאל וואס איז מותרות ליבמיהן ואסורות לבעליהן, און דארטן מוז איך פונקט פארקערט שרייבן, מוז איך שרייבן דארטן אז ער האט זי נאר מקדש געווען, ווייל דארטן האב איך א פאל פון כהן גדול שקידש את האלמנה. דער כהן גדול האט מקדש געווען את האלמנה, און דארטן קומט אויס, זי איז אסור געווען פאר איר מאן, ווייל די אלמנה מיטן כהן גדול זיי זענען נישט compatible, אבער ויש לו אח כהן הדיוט, צום כהן הדיוט מעג זי יא. וואלט דער כהן גדול שוין חתונה געהאט מיט דער פרוי, וואלט זי געווארן א חללה, וואלט זי אויך נישט געווען מותר פארן ברודער. ויש לו אח כהן הדיוט וואלט ער זי נישט געקענט נעמען. מוז זיך רעדן דארטן א פאל וואס מיטן מאן האט זי נישט געמעגט זיין, וואס מיינט דער מאן האט זי מקדש געווען דאס איז געווען באיסור. אבער יעצט פאלענדיג צום ברודער איז זי יא מותר, ווי אזוי? ווייל די ערשטע האט זי נאר מקדש געווען, איז זי נאכנישט געווארן קיין חללה, פאלט זי יעצט צום ברודער, די ברודער איז מותר מיט זי. אבער קומט דאך אויס דא א פאל אז דו האסט דא א פאל וואס מוז רעדן פון קידושין, און פאר דעם פרעג איך דיר ווייל דתני משום סיפא, לישנא משום מציעתא, איך כאפ אן די מיטלערע פאל, כהן גדול שקידש את האלמנה, ויש לו אח כהן הדיוט, דארטן מוז איך רעדן פון מקדש זיין, און אזוי ווי דארט מוז איך רעדן פון מקדש זיין, זאג אין די רישא אויך א פאל פון מקדש זיין. סאו וואס לויפסטו צו די סיפא? דארטן שטייט נשא שרייב איך אין די רישא אויכעט נשא. גיי צו די מיטלערע פאל, דארטן שרייב איך א לשון פון מקדש זיין, און נוץ אין די רישא אויך די לשון פון מקדש זיין. און פון דעם זאגט די גמרא דאס, דאס וואס דו האסט פרובירט צו ענטפערן ווייל אויף א צווייטן פלאץ שרייב איך אזוי דא מוז איך שרייבן אזוי, שרייב איך עס אויך אין די רישא, דאס קלאפט זיכער נישט. אלא ענטפערט די גמרא, משום בת בוכתא, דו ווייסט וואס, איך גיי טאקע נישט צו די סיפא, איך גיי נישט צו די מיטלערע פאל, דו ווייסט פארוואס איך האב דיר געשריבן אזא סארט לשון פון נשא? ווייל די נעקסטע ווערטער דארטן פעלן אויס די ווערטער נשא, דקבעי למיתנא חלל שנשא כשרה. דאס הייסט אזוי, די נעקסטע ווערטער ברענגען דיך נאך א פאל וואס מותרת לבעלה, אבער צום יבם האט זי נישט געמעגט וואוינען מיט אים. אין די משנה ברענגט מען א פאל פון חלל שנשא כשרה ויש לו אח כשר. דאס הייסט אזוי, דער חלל, ווען ער האט חתונה געהאט מיט א כשרה, אלעס פיין און וואויל, ער איז א ערליכער איד, ער מעג חתונה האבן מיט א כשרה. נאר דורך דעם וואס זיי האבן חתונה געהאט, איז זי גראדע געווארן א חללה. יעצט וואס די חלל איז געשטארבן, פאלט די חללה צום ברודער די כהן הדיוט, ער מעג זי נישט נעמען, ווייל ער איז אסור בחללה. און דאס איז דווקא ווייל זיי האבן חתונה געהאט, דווקא ווייל די חלל האט חתונה געהאט מיט די בת ישראל. וואלט ער נאר געהאט מקדש געווען די בת ישראל, וואלט זי קיינמאל נישט געווארן קיין חללה, איז פאר דעם ווען די חלל וואלט געשטארבן אנע דעם וואס זיי האבן חתונה געהאט, פאלט די בת ישראל צום כהן הדיוט און ער וואלט אויך געווען מותר מיט זי. און פאר דעם, דארטן קען זיך נאר רעדן א פאל וואס זיי האבן חתונה געהאט, און פאר דעם זאג איך דיר, דקבעי למיתנא חלל שנשא כשרה, און דאס איז דווקא טעמא דנשא דשויה חללה, דווקא ווייל די חלל האט חתונה געהאט מיט די בת ישראל, האט ער זי אויך געמאכט פאר א חללה, איז יעצט ווען די חלל איז געשטארבן, פאלט יעצט א חללה צו א כהן הדיוט, מעג די כהן הדיוט זי נישט גיין נעמען, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט האסטו דא א פאל וואס די מאן איז געווען מותר, די יבם איז אבער אסור. אבל קידש, וואלט דא נאר געווען א קידושין צווישן די חלל מיט די בת ישראל, שרי ליה, וואלט זי געבליבן א ערליכע בת ישראל, א כשר'ע בת ישראל, וואס איז okay אפילו צו א כהן הדיוט, און פאר דעם ווען זי פאלט יעצט אין יבום צום כהן הדיוט וואלט אלץ געווען מותר. און פאר דעם אבל קידש שרי ליה. משום הכי קתני נשא, פאר דעם זאלסטו וויסן רעד איך דא אין די רישא, כהן הדיוט שנשא את האלמנה, פעלט אויס די ווערטער שנשא, ניין שקידש וואלט אויך געווען גוט. נאר וויבאלד גלייך נאכדעם די נעקסטע פאל מוז איך רעדן פון נשא, רעד איך אין אנהייב פון די משנה אויכעט כהן הדיוט שנשא. נאר וואס מען קען זיך קלערן איז, פארוואס דארף מען רעדן דא אין א פאל כהן הדיוט שנשא את האלמנה? ער קען חתונה האבן מיט א נארמאלע פרוי אויכעט, די פאקט וואס די כהן הדיוט איז געשטארבן, דאס אליינס מאכט זי שוין פאר אלמנה, סא פארוואס דארף איך אריינמישן דא א ווארט פון אלמנה? און דאס וועט זיין די גמרא'ס קומענדיגע קשיא, און דאס וועלן מיר לאזן פאר די קומענדיגע שיעור.